Hi guys, welcome back. I'm Silpachai. In this video, I'm going to show you guys how to make papaya salad or also known as som tam. Som tam is one of the most popular salad dish in Thailand, Laos, and in Cambodia. สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการทำส้มตำไทยแบบนี้นะคะที่มีถั่วลิสงโรยเยอะๆอย่างนี้ค่ะเป็นอาหารนะคะที่หลายๆคนทานบ่อยๆแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของสาวๆที่อยากจะลดความอ้วนด้วยค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปดูส่วนผสมค่ะ Ingredients Thai chilies พริกขี้หนูdry shrimp กุ้งแห้ง fresh garlic กระเทียมสด roasted peanuts ถั่วลิสงคั่ว palm sugar น้ำตาลปี๊บ fish sauce น้ำปลา cherry tomato มะเขือเทศลูกเล็ก lime มะนาวเขียว You're also gonna need some green papaya and green beans แล้วก็มะละกอเขียวนะคะแล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ And you are going to need some special tools in this recipe. You are going to need a clay mortar and pestle, a peeler and a zigzag peeler อุปกรณ์สำคัญในวิดีโอนี้นะคะก็คือครกส้มตำนะคะที่ปอกเปลือกผลไม้แล้วก็ที่ขูดเส้นมะละกอค่ะ And for the very first step you are going to peel out the green papaya skin and remove all the seeds. So I cut them in half first and remove all the seeds. สเต็ปแรกนะคะคือการเรียนนะคะจะใช้มะละกอในวันนี้แค่ครึ่งลูกนะคะก็ทำการนะคะผ่าครึ่งแล้วก็กำจัดเม็ดออกให้หมดนะคะแล้วก็ปอกเปลือกค่ะ So after you peel all the skin, you are going to rinse it one time. หลังจากที่ปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะลินก็ทำการล้างนะคะมะละกอ1 ครั้งเพราะว่าบางทีอาจจะมียางออกมาได้นะคะเวลามะละกอที่สดๆนะคะ And after I give it a rinse one time, I am going to use a zigzag peeler to peel it out. Just to shave it off, you will get this little string. But if you don't have a zigzag peeler, you also can use a box grater.ลินนะคะก็ใช้ที่ขูดมะละกอนะคะขูดมะละกอออกมาเป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ And if you don't have a box grater or a zigzag peeler you also can use a knife but you have to be very careful with this I know it's not safe at all but you are going to chop it in like so and then shave it off and you will end up with a little string as well ถ้าไม่มีนะคะที่ขูดมะละกอแบบนี้นะคะก็ทำวิธีแบบบ้านๆเลยนะคะคือการสับเข้าไปข้างในนะคะแล้วก็สไลด์ออกมานะคะก็จะได้เป็นเส้นๆเหมือนกันค่ะ and you are going to shave it until you get about 2 cups and a half of green papaya ก็ขูดนะคะได้ประมาณสัก2 ถ้วยตวงก็กำลังดีนะคะ and you are going to need some green beans I am going to cut them into about 2-inch long ลินนะคะก็ทำการหักเจ้าถั่วฝักยาวนะคะประมาณความยาวนะคะประมาณสัก2 นิ้วนะคะ And here that's what you will end up with. And in a clay mortar you are going to add some fresh garlic, Thai chilies and dry shrimp. ในครกนะคะอย่างแรกที่จะลินใส่ก็คือกระเทียมสดนะคะตามด้วยพริกขี้หนูนะคะแล้วก็กุ้งแห้งค่ะ And if you don't have dry shrimp you don't have to add it but it will give a really nice texture. And I am going to mash them up just kind of like smash them up a little แล้วก็ลินนะคะก็ใช้สากตำนะคะลินไม่ต้องการให้มันแหลกมากนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยลินไม่ต้องการให้มันเผ็ดมากก็ไม่ต้องแหลกมากถ้าต้องการให้มันเผ็ดมากก็ใส่พริกเพิ่มนะคะ and here I'm adding some palm sugar if you don't have palm sugar you also can add just white sugar or brown sugar ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะถ้าไม่มีน้ำตาลปี๊บเนี่ยน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะหรือว่าน้ำตาลทรายเปล่าๆค่ะ and also I will add some fish sauce ใส่น้ำปลาลงไปนะคะหลายๆคนนะคะบางคนอาจจะใส่ถั่วฝักยาวก่อนนะคะหรือถั่วลิสงก่อนนะคะแต่ลินไม่ต้องการให้มันเป็นน้ำแบบข้นๆนะคะเราก็เหมือนจะแบบทำน้ำยำในเวลานี้นะคะแบบว่าเปรียบเสมือน and I add some fish sauce give it a mix until all the sugar dissolve and here I'm adding some lime juice หลังจากนั้นนะคะที่ได้น้ำปลาน้ำตาลเรียบร้อยนะคะพยายามคนน้ำตาลนะคะเห็นไหมน้ำตาลของลินยังเป็นก้อนๆอยู่แล้วลินก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ and after you add all the lime you are going to mix it until all your sugar dissolve but here I will give you a little tips if you don't have a clay mortar you also can use a bowl or a blender just blend all the sauce together and put the sauce on top of the green papaya like so and then going to like just use your hands to mix it if you don't have this special tool หลายๆคนนะคะไม่ใช่ทุกคนมีครกส้มตำนะคะทำน้ำนะคะเป็นน้ำส้มตำอย่างนี้ถ้าไม่มีครกก็พอได้น้ำเสร็จเนี่ยนำน้ำนะคะราดลงไปที่
ส้นมะละกอนะคะแล้วก็ใช้มือก็ได้นะคะใส่ถุงมือหน่อยเพราะอาจจะเผ็ดแล้วก็ขยำให้เข้ากันนะคะก็จะได้ส้มตำเหมือนกันค่ะ and then I add my green papaya and the green beans inside the clay mortar and then I'm going to just mash it up หลังจากนั้นนะคะใส่เส้นมะละกอลงไปตามด้วยถั่วฝักยาวนะคะแล้วก็ตำนะคะ and here I'm adding some cherry tomato you also can use a big tomato too but just slice them into a thin slice หลังจากนั้นนะคะลินก็ใส่มะเขือเทศนะคะที่หั่นลงไปค่ะแล้วก็บุบๆนะคะแล้วก็ตำให้เข้ากันค่ะ and then here I'm adding some roasted peanuts I will save a little bit for later as well นี่นะคะก็ใส่ถั่วลิส่งคั่วลงไปเล็กน้อยนะคะแล้วก็เหลือไว้นิดนึงสำหรับไว้ตกแต่งตอนที่เสร็จนะคะ and after you give it a mix a very good mix and I know a big spoon come in handy in this time and just give it a mix together and now your green papaya salad is done so the green papaya doesn't have really a taste to it but it have a really nice texture จริงๆแล้วเส้นมะละกอนะคะก็ไม่ได้มีรสชาติอะไรมากมายนะคะแต่น้ำทุกอย่างปรุงขึ้นมาก็ทำให้มีรสชาติที่ดีนะคะ and now we are going to serve our papaya salad here I will put some lettuce on the bottom you can use cabbage if you like and then put the papaya salad on the top จะตกแต่งจานตามชอบเลยนะคะหลังที่เสร็จแล้วจะใช้ผักอะไรรองก็ได้นะคะผักสลัดก็ได้ที่เห็นที่ส่วนมากเลยก็จะเป็นกะหล่ำปีดิบนะคะแล้วหลังจากนั้นก็โรยด้วยถั่วลิสงคั่วค่ะ and here I will garnish with some roasted peanuts so I hope you guys like this video please like subscribe follow me on my Facebook Instagram Twitter and Google Plus and stay tuned for the next video every week หวังว่าเพื่อนๆนะคะคงจะชอบวิดีโอนี้นะคะช่วยกดไลค์กด subscribe เจอกันได้ใน Facebook Instagram Twitter แล้วก็ Google Plus ค่ะแล้วก็ติดตามวิดีโอใหม่ๆได้ทุกๆอาทิตย์ค่ะแล้วก็ลินจะใส่ส่วนอัตรานะคะส่วนผสมไว้ข้างล่างค่ะ and I also will list the amount of the ingredients at the end of the video and until next time bye ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ